Hello, Bayab Song. Han hoi lam sugun norok no, ane sumenti prasa blogo, asa khai norok jatto no kaham no tong bana hinoi. Hingga Bayab Song ang tini kya bono, kya boni mungkhoi kok sana ne thangya, hingga ang kya boni background no nahar kok sana ne thangya. Ang tini kok sana ne thangmani hingga Bayab Song mo je borok YouTube nai tong nai, je borok news nai tong nai. Ang o borok rok bai kok salane bago tini faimani si. Tamo kok gendro wan suge mane o je YouTube nai tong nai news nai tong nai borok bai tam kok salana ni nai ang kok sana ni himakai omai se Bayab Song khanadi chung tabo noko asuk tu kubang ma gothona chung nai mano jeman agor tola ngoi tong mani ang tini aparao tong tu ang news nai tong mano ang teliamura ngoi tong mani gothona ang noko asuk tu nai tong mano khuayo ngoi tong mani gothona ang noko asuk tu nai tong mano dholai ngoi tong mani mane everything je kuno gothona chung YouTube ni bising tu news channel ni bising tu chung nai tong mano hingke tini ang thana ne nama khaw mano je chung o video je nugoi tong mani je nai tong mani nogo asuk tu o video chung bahai ke nu o video je kala khaina thangna rok sabo ongna sabo ne bising tu o video YouTube chung nukhana ba kaisa kaisa video thumna ni thanga hingkai o bahai busu kosto nangna borok ni bagoi je thumna rok ni bagoi ang o kokno tu tini kisi sanrok bai share khainai ngen nor kurungoi tongdi phaidi chung bisiler yawe chung sida point no direct point no chung kok salaya kok khai omose Bayab Song sini Tripura wo tabuk chini kok borok sanai ni bisingo channel news channel chung kubangma nugo jemon Dongor TV Sarangsati kok Tripura Jorani news kubangma news omai gana Mukthang TV kubangma rok tongo kubangma news channel tongo obo belai kaham news je chuno emon je siriwo je chung nugyano nugu siano chung siu news ni bising tui ge abo chini Tripura rok ni agi ni sal rogo naharoi nekhe ge agi ni jora rok no chung muitu khlai nekhe ge chung nadi chini umahai kok tuma thumnai ba news channel chung koroi chin Tripura koroi chin borok ni bisingo 10 ni bisingo simi tongo 피아바 중 제꾸노 액타 자가 고토나 옹고이 동문이 보 중 아기 로고 중 사이미야 제몬 중 politics 퉁나로 보 주나 아기 터가요 제 땅히네 버럭 제 파이 사파이만이 중 오버는 비싸사야 그네 버럭네 우퉁우퉁 탕고 버럭네 우퉁우퉁 탕고 그네 중 버럭 왜 박사는 그 달라이 동고 가함 사뭉보 클라요 하며 사뭉보 클라요 가란 땀 힘게 중 꾸노 가탈 업데이트 마야 je borok saga thanga kono kok salai phayo saga thangoi kono tam kok salai phaiga saimia para phai kono thokai phano sapainai je sapano sapainai chung obono bisas kai cholo phya tabuk or juk hingkai tini 2024 choli tongo phya tabuk hingkai tini 2024 ni kok simi saya thangnai kubangma dini simino chung chini Tripura media jara hinoi samung tangoi tongnai boroni bisingtui chung kubangma updates mano chuna tabu thokainani ba thokayo toninani omhai sujok manliya tabu toni hingke news ni bisingtui chung joto saimano bo sabo tam koksa sabo thokaisa sabo kubuisa sabo bulai tong sabo walai tong boro buthalai tong boro tamo gotona choli tong chung bebak no nogo asuk tutui mobile khulu goi kana chung bihik busabai nailayo family o thunan ni furu ba bisnao tong tutui asuk tutui guri tutui chung YouTube khulu ka khana chung mungsa update chung logo tini je o video phai mani obo bahai kai phai hingke aro je channel ni bisingo samung tang tongnai je channel ni bisingo samung tang tongnai ang bises ka ang borono belaga hambai maro belaga hambai tani bago hindi chung emon jaka chung nukha je ang nukha ni je mokol bai thangbai nukha media rok bujak mani emon jaka kok tuma thumnai rok buibai hamya sajak mani boibai nasila jakmani boibai lufera jakmani nungkharoi tongo chung jekun ekta gothona khai chung kharoi mano phiaba media o gothona no joto public ni thani phunuknani bagoi joto luku rokno phunuknani bagoi bo kiriya haike lachia haike kasangya haike bohgo mic kore phono mic tongmani haike thangoi konoi chuno ano joto no phunuknani bagoi borok thang konoi video footage khlaya konoi chuno phunugo hingke chung saweman kana kaisa video thumnani hingke chung busu kosto nang chung kaisa program mo thanga hingke jara media kok to ma thumdai rok sapung masaya tongo je program paya sak ba je kuno program simia je kuno kaisa jaga thanga hingke bohogo mic kore phana loge chung ma thango jara media khlai tongnai rok hingke nadi
ang obono sana musung ba sung tini ok media rong ni tuye kok tahani tisaka hini saman norok wan sugoi mano pheba ang mo media rok ba kisa kurungjak ba media ni samung bahai ang semano hingga ang obono ang media rok ba kubangma jaga thabo thango ang media friend rok kubangma tongo borok logi soka ang thango amo maja maja video khlayo amo maja maja camera rombo omhai rok hingga ang mo thangjak pheba tini ok norok wansugoi tegase wansugoi tongoi mano je media khaine roksi je channel malik roksi o kok tise engkai nungtini tisanai sabo hene norok yese soi mano phiaba borok sayapano tongoi mano jara kok tuma thumnai rok borok sayapan tongoi mano ang saya tongoi malia tamni bago hingke ang tini saljaya salnuya ang kubangma bar nukha je video tisai paikha hingke nadi media rok bai bahai ব্যবহার মানে media rok no bahai ke thungmani hai lajemung chamani hai ungjagwang abono nugoi kana tini ma sasinai inge je jolinai joli tongti kaham ka wansung nakha jaga kuno jolinai ko kuroi kaham ka wansung nakha hingke sung saimanai je obo thik no nenrok wansuk manai jori kaham ka wansung nakha hingke tamo kok hingke omono ba sung je omhai jaka gotona kaisangoi tong kangke media ro po ka thango jeso hakjal ni phano nijini bike thokure phano customer sega rang kale khaye kone bike thok dawai kone thango baksa ba nijini bike kore hinke passenger gari rombai kone ma thango advance 11 ta program hinke 8 ta rogo 9 ta rogo ma oforo karon bahiti lukuno phunuknani bagoi ma thango lukuno phunuknani bagoi ma thango rang kore phano ma thango bike kore phano ma thango bike tong hangka bo thok dai ma thango phiaba sung je program o thangoi je jaga news ti sawoi je jaga video footage nawai kanoi thangthani wo paithago media rok bahai ব্যবহার hingke tini sab sabo bai ungkha saimia kintu ang ani mokol bai nukmani ang obono sawo karon ang mo media ni dunia o kisisa kurungoi tongmani ba ang atinga sana musungkha nung borang customer saka kale khai thangmani jaga nung video footage kha video tisaka bas video tisaka no paikha amon ko gya aro je nini je lukuno phunukna tongmani nono video khlai kana phunuka lukorongna phunuka aro nini bo wansuk thai thong tamo wansuk thai ke baksa bro wansuk tongmano media ro kubangma rangmano beton mano channel ne hoite rangmano nai phiaba wansuk na khenkai aro je saimana ke bo buju kaham kana media ro busu rangman boroni rangman je channel tongmani o kisi sawo channel kisi sawo kubama samung tangnai tongo khorok sabai to joto jagani kok tuma thumoi maya haya dana khorok sabai joto jagani kok tuma thumoi maya kaisa channel o komse kom 20 hoche 25 jona samung tangnai tongo borok hingke o samung tangnai rokno je malik hinjaknai bahke chalugoi tong boroni rang riwoi tong rang mata manna riwoi da manna obo chini wansuk thai tongo ang sana nai mani khe omo se bayo song chung kaisa video narani thangka ke chung aro bujak phano mano tokjak phano mano somoyo osingu gotona osingu ek somoyo lai thangnai bidan sabha o nugoi mankha noro na noro nuda nukha saimia angbo kisa video khlai kana ang ani friend rok no ang same khlayo video mankha hingkai media rok no ta je kok tuma thumna rok no ang kisa share khayo lai thangnai bidan sabha no khana norok ang bujak mani nura nukha saimia ang bujak kana hospital o botok klai khan norok nukhana karon ang ani experience bahike hindi media khane rok busuk jorate kosto obo ang wansugo ang saimano ang feel khayo karon ani bukum bakang phatir bujaka ang hospital o botok klai kha election movement nukhana norok ngi tini o media takuk songbai bo mahai ongoi mano ek jorao ngi abon bagano wansuk angke belai janai norok belai wansuk angke onek hamnai hi asa khaya ge wansuk kai chau ngi video tisai pai mani pore ang nugo je an mokol bai thingmai nungmani tamo nuk hingke omono nugo je program pai khai je kuno ni ang omhai ni saya do je sa jaga everything je kuno jaga wo program pai khai ke tamo madam sir chini thokbara kichar honaba
chung mahai jaga ni phaimani chuno kisa thok dadra rok kisa ro hanaba o je sanna nangmani o je sanmani obo ang kitsa phana ani nojor kha hamjagya ang kitsa phana hamjagya je media je jaga thangoi video footage nawo je media je jaga thangoi konoi program no yasago o media o takho বন্দিনী থানি সানানি কোনো দরকার করে বলতে বন্দিনী থানি সানাসি নাগিয়া নুং বুঝি থাই নুং বুঝিনা নাঙ্গো ওতং লুক থাবাই হনাবা থগনি দাম কিচা হনাবা আমহাই কিচা আরে তামোবা অব বুতুই সিস্টেম বুতুই নিয়ম হিনো বেজতিং থাঙ্গো বেজতি মানসরমান থাংপায়ো বাবসং নর ওয়ানসুগো নাইদে মিডিয়া রং তুই Waisasu wan sugo nadi kahang bokor thanda ka wan sugo nadi sini yang rogo goton ang kangkai phayu kubang ma jagani media ro khuai ni Agartala ni kubang ma jagani phayu jemon Dongor TV hairong ni Sarangsati hairong ni Gok Tripura ro ni kubang ma media phayu nge phaikeno sana nangmani obo butui system mo bang kisa fan sajagya ang o media bai nukung basinani oboni baka o media sam khaimani ya o media sam khaimani gengke lukurong na jate kok tunai manthung lukurok nukthung lukurok situng hinasi o media rok ba khaji khaprom kai bohgo mai korai phana hapung hatai kasawai kanai lukurok na phunungnani bagai video sanamo video nawo ngenung aro kisa buji thai tongbule sungma to sungula kono denobo nung mai da chakha hanai nung mai da chakha hanai sungya কিন্তু উলতাম খাই ইয়াফারপুর হিংকে সানমাং উতং উতং সানমাং ইয়াফারপুর হিংকে 200 300 বিনি থক দাথানে 200 থাংপায়ো তে 100 টাকা ব টিফিন খাইগানা বিনি পাইথাঙ্গো কিন্তু নং আরামা ওয়ানসুকতাই তিনে আং এমাউন্ট বসাই রেখা আরামা ওয়ানসুকতাই তিনি মিডিয়া ফাইয় কোনই মিডিয়া ফাইয় যে ও চিনি kok sanai kok borok sanai media phai chini borok kubangma sijaka kubangma nukha chung kubangma gothona nugoi tongo nge media rong beparata media rong ne bagata ma soban suje yaung kok tuma thumna rong ne bagata ne baga soban suje yaung tamne wan suje yaung aso tamne aso goino khaje yaung tamne aso pata khaje yaung tini thok dana bai payaku aro kaisa video edit khai kana kaisa video rina ne thangka engkai busuk MB thang MB busuk thang chung saimano chung video edit khlai tongnai borok chung saimano MB busuk thang kaisa video o ngenung bono MB datrop re nung bono buju siji rang rohdi MB datrop je jaga gotona kubangma choli tongmani gotona ongoi tongmani lukurongno phunugoi tongo nung borok ni bagoi MB kisabada danan bagoi borokno yafaro himaya teni saga hinano media khanaro rangni lup rang demand khayo rang sano oboni kogya কিন্তু ও থকবারা MB কিছা দানানি কিছা টিফিন খাইদরক অমর হলে রিয়েমন হায়া দানা অমর হলে সংসায়া যে মিডিয়া খায় কনাই বিল্ডিং তাংনানি গাড়ি পাইনানি ও কগিয়া আর সুংনাইদি মিডিয়া চ্যানেল মালিক কত কত দङ চিনি সমীর স্যার চিনি স্যার জাকব গোबांमा बरक दङ सुंनायदि मिडिया खायना रक बुसु रांमान मादामान मायाबले माया फेव चिनि बर रक असुकफानो वानसुगिया चिनि बर रक किचाफानो वानसुगनाया जे आव मिडिया रक बेलाय कष्ट खायो बरंनि बिसिं तुइनो बेबाक दुनियानि चलि माने बयबुलाय मा जागाबो मिडिया रक मा दङ तगलाय मा जागाबो मिडिया मा दङ जरा जरा खा मिडिया रक सि बुजागो माहायंगो दिनै तामनि बागैबा साबनि बागैबा जों जत तिप्रासा मिडियानि बिसिं तुइ 100% नि बिसिंगो 100% नि बिसिंगो 95% मिडिया तंमानि बागै जों बेबाक दुनियानि नुगु सिउ nge chung o media ni bagoi chung
kisa yakwar ka ya farmaya na o media ni bagai chung kisa wan suk maya di ba ang obon sanam sung ba song tini ang saman ke obon nor saja tak lai jada ke bon kudiya do ang ke bon sab saya ang tini ani o video ni bising tu ang obon sanam sung je kuno parawo je kuno jagawo media rok thango sogoi ka hinke obo wan suk di je omo busu kosto ka sogoi kana busu kosto ka thangana tamni bagai lukurongno norongni parawo je gotona ongoi tongmani norongni parawo je ongoi tongmani lukurok saimantung o je bul onnai phano ongoi tongkha chaya ongoi tongkha oboni bisingtu media ren bisingtu saimanani chung jorawo kubangma tripurawo tabu bonogoi tongle jate justice onglai thung manthung chung o phunungman bisingtu na justice sanlayo marinai hinai onglayo onglai adiba oborok chung nogo ajo tu nogo tini roman script sanai kane chiri kholai dongmani chung o jaga direct thangano nogo kheba o media takukni bisingtu na chung nukhana bole Hingke cuma wasuk tai darasong, baisong, okraro, sarsong, jotona wan jang sanamusong, ma wasuk tai media. Te aro je media khai tongnai kok tuma thumnai borone thani nor nukhana mic je logo thepajak. O mic kaisa paina thanga hingke 1500, 2500, 1300, 1200 omahai nang. Hingke jodi 25 jona jodi kaisa channel lo samung tangoi tongkha hingke 1000 ka rang khana busu phai 25000 phai 1500 ka rang ka busu phai norna hisab khai nai mano hingke boroni rang manai bana boroni rang manai ba manmani slai ba thangmani si bisingoi tongo jara kok toma thumna rongni rang manmani slai thangmani si bisi hingke o jaga no chong wansuk lage hingke aro chung angno mawan sungnai nung angno mawan sungnai chung joto wansuk lage chi boroni baga chung wansuk chi borok tebo chin baga samung kaham tangmanani phaji chung joto no pal jara nai tongnai takuktei bukuk song okra chakra rok chung jotto wansuk no media rok ni baga chung tom khlaiman ngete government to suda chuba yabang semia chini Tripura sarkar nge suda chuba yabang semia borok se semanai nge chini ADC hapang rok suda chuba yabang semia abo borok no semanai abo Peba asa kage nahar nakenugo ADC hapangle bianga susubai kumanai manmani siki sisan jaga 2% obon bisingo bahage fan sanambai kana bahage rinai oba ang sasungmai aso borok kahamgo saiman norok sungoi naimano je nong para je kono samai media thangange tini ang je samani norok bisas khaya hingke norok jodi media rok beton manu media rok rang manu hinane wansugoi tongkha hingke Chungdongor TV, Kok Tripura, Sarangjati, Kubangma News Channel like aro buskango phone number reject no norok phone khaye kana sungoi mano bo media busu rangman bo media beton man nor kaham ka sungoi kanoi details kaham ka nai mano sungoi nai bo media beton man je fil nong para rago thangoi tong hangkai norok sungoi pan mano borong nobo norok busu man dara beton norok je video khlai mani nor jengo khlai mani nei mayable obo just do phano beton maya phano do phano kubui phunuknani bagoi chai togoi tonglayo iko to somoyo kisamisa MB rok nijini pocket ni baina dalayo mahike choli tong sungnai chini Tripura nadi chini borok ni bisingo media tongo chin busuchi kaham jong je kono samay contact khai saimano mahai tongka kichangori busuchi kaham jong boino koina nangya nge chini media no chong no sakati sanani omosi ngaban baga ang wasuk jana mo sungjago kisisa jot tono no ang koijo media rok no bo je kok tuma thumnai borok no kisa wansuk di borok no tuye kicha kok salai di angomro ang nong thana appeal khayo request khayo ani kokro chaya tongkha nakadi ge wansuk angke bela hamon hina wansuk ge hambai